Tusarparput unnuk manna aallakaatitassiami tiffarlutimi pulaartorput, tassaavorlu Per Rosing. Taanna nammineerluni erinniaminik aataginnaq tuivoq. Taanna nipilersornermik erinarsornermillu nunatsinni ilisimaneqarluarpoq. Qularnanngimmittullu amerlanerit immaqa mikittuinnaat Peeri nammineerluni erinniortartoq ilisimavaat. Peerilu unnuk manna erinniaminik tusarnaartitsissavaatigut. Isiginnaartut tamassi unnuk manna nunaqutap akunnerata affaanik sivisutimmik Per Rosingimik, Per Rosingip erinnianik tusarnaarluassamaarisi. Peeri aamma illit maanga tikilluarit. Qujanaq. Peeri, tassa arlalissuarnik erinniaqarputit, tassa imannak ilisimanerugatsigit erinarsortorsuarnik aqqutisuusutit. Kisianni arlalippassuarnik erinniaqartutit oqaluttuarputit. Aap. Erinniamik amerlanersaat pattagiarsuarmut atugassiapput, tassa oqaluffinni pattagiarsuarmut. Aatsaannguaq aallartikkatta atugara noqartiliuvoq. Aamma taamaattunut erinniaqarpunga arlalinnik, kisianni amerlanerpaat tannerpaallu pattagiarsuarmut atugassiapput. Una aatsaannguaq atukkat qanoq ateqartippiuk? Immikkut ateqartinnianngilanga, kisianni tassa kadenciumik taasinnaavarput, kadence C-dur. Kisianni E-duriminaavoq. Qanormita taanna nassuiarneqarsinnaalluni, kadence? Kadence isumaqarpoq erinnat naatsukullaat, taava kadence C-durimimmat erinnat ataqatigiit, nipeqatigiit, soorlu C-durip ilaqutai, C-durimik attuumassuteqartut atorneqarnerit. Tassa C-durilu, F-durilu, G-durilu, D-molilu, A-molilu. Taava uissuup misissutigalugu E-duriminaavara. Allaanerulaarmat. C-durimik naasimasinnaagaluarpoq, kisianni E-duriminaavara. Una aatsaannguaq soorlu oqaluttuussutit isilinnginninni aatsaat soorlu taanna erinniarniarlugu. Qanormita taama sukkatigisumik erinniortoqarsinnaagami? Kadencit sananeqarnissaq immaqa tamanna sapernannginnerpaapput. Sungiussimagaanni. Tassa pattassinnaagaanni noqartilimmut pattagiarsuarmulluunniit. Tamakku ilinniarsimallugit. Erinnanillu assigiinngitsorpassuarnik aqutsisinnaalluni, taava kadenciliornissaq imaaliallaannaq naammassineqarsinnaavoq. Tassa pattagiarsuaq taanna taallattaavat. Tassa ilinniarnerup nalaani pattagiarsuarmik aallussimasorujussuuvutit, unali pattagiaq, klaveri noqartilik. Taassuma assigiinngissutaat qanoq nassuiaatigilaarsinnaaviuk? Assigiinngitsorujussuupput. Ilinniartitsisunngorniarlunga Danmarkimi atuarama nipilersorneq ilinniaffigigaralugu, maani nunatsinni ilinniaffigerineqarsinnaanngimmat Danmarkimi atuarpunga. Taava nuutersorneq ilinniariarlugu, nipilersorneq ilinniariarlugu, taava ukiup aappassaani atualerama ilinniaffigerilerakku. Pinngitsoornata toqqaassussaagatta nipilersuutitsinnik pingaarnerpaamik. Pinngitsoornata noqartilik tunngavigisussaavarput. Taava taassuma saniatigut nipilersuutit arlaannik toqqaassussaavugut nammineq pingaarnerutitatsinnik, immikkullu sungiusagassatsinnik, soraarumaarutissatsinnillu. Taava uanga pattagiarsuaq meeraagallaramali pileriginermik toqqarsimavara. Taamaalilluni pattagiarsuaq ukiuni pingasuni ullut tamarluinnaasa sungiusagaralugu aallussimavara. Ilinniartitsisuunngunngikkallarama. Unaami tassami noqartilik imannak attussanagu, imannak. Aamma soorunami noqartilissortarpunga, ullut tamaasa sungiusartarpunga. Nipilersorneq ilinniaqqaalerama nuutersorneq ilinniatigalunga noqartilik tunngavigaara. Pinngitsoornata noqartilik sammisussaagatsigu. Nipilersornermik ilinniartitsisunngorniaraanni noqartilik tamatigut tunngaviusarpoq sunulluunniit. Erinarsornermut, nuutersornermut. Erinarsoqatigiinneq aqutsinermut. Sunulluunniit sungiussagaanni noqartilik tamatigut sakkugisarparput. Kisianni soorlu oqareersunga nammineq immikkut toqqakkakkut noqartilissuarliassaq. Pattagiarsuaq, oqaluffiup pattagiarsuaq ilinniarnikuuvunga. Peeri, aatsaannaq una atukkat immikkoortulersorlugu pisimanngilat. Aap. Tassa erinniortorsuit makku ila soorlu Fjord Jazzimi taasarpaat Anne Sats, tullia aamma erinniarpit tullia massakkut atortussaavat. Taanna nassuiaassutigilaaruk qanorpiaq taanna immikkoortillugu suliarisimanerit. Sunamaana isumaqatigiissutigaarput atussagiga? Tassa første sats af en sonate. Aap. Sonate pingasunik immikkoortortaqarpoq. Immikkoortoq siulleq takisoorujussuusinnaavoq imaluunniit naatsukullaasinnaavoq. Sukkalaartuulluni. Sonatemi symfoninilu immikkoortoq aappaat amerlanertigut kigaatsukullassuusarpoq. Taavalu kingulleq sukkasoorujussuusinnaalluni imaluunniit sukkalaarluni. Tassa erinniarsuarnik erinnioriaatsimik malittarisassat amerlasoorpassuupput, apeqqutaalluni erinniaq suunersoq. Symfoniit amerlanertigut sisamanik immikkoortortaqartarput, sonatit pingasut. Taava sonatiliornikuugama pingasunik immikkoortortalimmik. Tamaasa atussagaluarukku unnummut piffissaqarnaviannginnatta taamaattumik ataasiinnaq atussavara. Peeri, taanna siulleq atoqqaalaariuk taava atoreerukku aamma nassuiaatilaassuatigit qanorlu taanna pinngorsimanersoq. Aap. Ja. Appissavara. Aap. G-duriuvoq. Aap. Nuanneqaaq. Peeri, uangilaarlutit. Qanormita taanna erinaq pinngortissimaviuk, qanormita isumaqartillugu? Soorlu tusaaniarlugu ila qiimmisaarlunilu taamannak piniartartoq. Naluara qanoq isumaqarlunga pinngortissimanerlugu. Ilaanni una 1985-imi sanaqqaarpara, sanavara. Taamanikkut immaqa tusaaneqarsinnaavoq isumagissaartupilussuullunga. Assut pilluaamisimaarlunga. Kisianni ajoraluartumik uani atornerani torrallappallaanngilara imaattoq. Tutisaata Pitalia killormoortuugami, sungiulluarsimannginnakku taanna killormoortuunera. Taamaattumik ilaatigut tusarnikuusinnaavoq. Taamanikkut 85-imi ukiut qanoq inneranimi taanna suliaraajuk? Eqqaamanngilara, asakkuusimasinnaavoq imaluunniit ukiakkuusimasinnaavoq. Eqqaamavara 85-imi immeqaluunniit upernaakkut. Naamik, eqqaamanngivippara. Kisianni eqqaamavara pilluarmersimaartorujussuullunga nuannaartorujussuullungalu Noqartilussuarmik ingeriarlunga appikkama. Tassa isumaminnik takkuppoq, uanga aqunngilara, uanga isumaliunngilara nammineerlunga ima sananiarpunga, ima sananiarpunga. Anersaanisimaarlutit. Taamaasimassaaq. Ingikkama asuli pinnguaralugu assakka ima sungiusarlugit siullermik kissassarlugit imaalioqattaarama. Qataalliuna qatittoruna asuli. Tassa. Kadencilioqattaarluni imaalioqattaaginnarlugu. Tassanngaannarujussuaq takkukkami taalleq, qaratsama iluani. Taallarlunga utoqqatserpunga. Erinaq. Taalliorneq ajorpunga. Erinaq. Takkukkami taava Tassa isumaminnik ingerlalerpoq. Soorlu uanga aqqutaannaasunga, erunnamik tassunga. Arlaannik naluara suminngaanniit takkunnersoq kisianni. Tassami nammineq piumasaa uannit pattanneqassalluni, sananeqassallunilu. Aallartikkakku, taa, taa, ti, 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 tassunga killiinnaraluarpoq. Sinnera nammineq ingerlatilerakku. Taa, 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 ti, taamaalisorlu saamiga tasamanngaanniit qatituuminngaanniit qummukaarneq, qummukaarneq. Killiffinnik periarluni. Akkordia allanngorami. Nipeqatigiit imminut ataqatigiinneq allanngorami tassunga tulluarnerusoq. Allanngoqattaartoq taamaaliorluni. Isumaminnik ingerlavoq. Ukua tulliit tusanngikkaluarpugut, qanoruppami taava siullermik naleqqiullugit? Tusaavasi atorpakka. Saaminninngaanniit første sats ilaat taanna atorneqarpoq. Nå, tulliit, aap. Tulliit taakku anden sats, tredje sats. Aap. Unnussiorarputit, aap, nassagaluarlugu, aap, kisiannimi taakkumita siullermik naleqqiullugu qanoq ippat? Aamma taama saamasaarlutit immaqa. Tullia. Aap. Immikkoortuisa aappaat. Aap. Kigaanneruvoq. Eqqissisimanerujussuulluni. Soorlu saamarpaluttutut asannippaluttumilluunniit pinerpoq naluara. Kisianni saamanerujussuuvoq. Taava immikkoortuisa pingajuat siullermeerninngaanniit sukkanerungaatsiarluni. Taavalu annertunerulluni, tannerungaatsiarpoq. Noqartilussuit qatunerpaaffiinit, qataannerpaaffiinut. Noqartilussuit tamaaviat imaattuani. Immikkoortortaasa pingajuanni atorpara. Killissaa qanoq ilillugu anguniartarpiuk? Ila soorlu taanna første satsi atorpat. Killissaa qanoq anguniartarpiuk oqarputit, imannak oqarfigisarpit, tassa naammapput taanna erinannguaq imannak erinarujussuaq. Naa, uanga naalagaaneq ajorpunga tassani. Ilaannikkut naalagaaniarsarisarpunga, soorlu imminut oqarfigalugu taanna uunga killikkakka naammaqaaq. Kisianni naasutut inngikkaangat. Nammineq suliareqqittarpara ingerlateqqillugu. Kisianni amerlanertigut uanga oqartussaaneq ajorpunga. Erinaq nammineq isumaminnik ingerlasarama. Ingerlaqqikkusuppalukkaangat taava ingerlateqqittarpara. Taava aatsaat naarpalukkaangat tassa naasutut oqaatigineqarsinnaavoq. Tassa imannak pinaajorputit, unnugu pinngitsuunngivillunga tassa angerlaruma erinniorniarpunga una ullaarli erinaq tusaqqoorpara taanna angerlaruma erinneralugu aallartinniarpunga taamaannak ajorputit. Tusaqqueqaraangama aallartittarpunga kisianni imminut oqarfiginngisaannarpunga pinngitsoornanga massakkut erinniussaanga. Erinniornermik sammisaqassaanga. Aatsaat anersaanissimaleraangama aatsaat. Allaassagaluarpoq inuutissarsiutigalugu erinniortuussuuguma. Imminut piumaffigisassagaluarpunga aalajangersimasumik. Taamaalinerani ullut tamaasa imaluunniit ulloq imaalippat. Pinngitsoornanga taanna sammissavara. Ajornanngilaq aamma taamaaliornissaq piffissaqaraanni, periarfissaqaraanni. Peri aamma tassa massakkut erinniarpit aappaa alla tusassavarput taanna oqaaseq atorsimavat, transkription. Qanormi taanna isumaqarluni? Transkription tassa ima isumaqarpoq, erinniaq nipilersuummut allamut atugassiaq. Kisianni nipilersuummut allamut atortussianngorlugu aaqqissugaq. Taanna atugassara massakkut qarlortaammut, tværfløjtimut, ima saniportarissamut atugassiaavoq. Tassa imaappoq erinaq ataasiinnaalluni tulliuteqarnani. Kisianni noqartilussuarmut nuunnikuuara. Erinaq taanna atuinnarlugu kisianni noqartilussuarmik akunnilertarlugulu tulliilersortarlugulu allanngorartilaarlugu aamma. Tusalaariartigu nassuiassuatigut atulaareerukku. Ja. Nuanneqaaq. Siullerminngaanniit soorlu allaanerulaartoq taanna taartigissaarnerulaarluni, siullermik matukkanninngaanniit. Ilaana. Taanna malitseqarpa, imaluunniit tassa taannatuaannaavoq, soorlu siulleqarpoq. Siulleqarpoq. Immikkoortuat siulleq allaaneruvoq sukkanerulluni. Kiituuriullunilu. Taava una, taavalu immikkoortuat siulleq nipinik tallimaannarnik sanaajuvoq. Nipit ilivitsunik nikeriarnerit tamarmik ilivitsut. Tassa imaappoq siulitta nipilersortaasiannik inngeraangamik erinnamik atuariaasiannik isumassarsiffiulluni. Immikkoortuat siulleq sanaajuvoq. Kisianni tannerungaatsiarpoq. Una aamma naalisalaarpara, immikkoortuata aappaat. Piffissaq pissutigalugu aamma. Kisianni tassunga naasinnaammat, tassunga naagallarpara, allamik ilaqaraluarpoq. Soorlu aamma taanna, kigaatsukujuu tre fjerdedeliullunilu. Taavalu erinnamik atuinera, erinnap ineriartornera, europamiorpalaarneruvoq eqqissisimanerullunilu. Sumut assersuullugu europamiorpalaarnerusoq? Tassa nipinik atuinermi nipit 12 assigiinngitsut atorpakka. Ilaatigut nipit affaannaanik qataalleriartartut imaluunniit qatittoriartartut. Siulitta atueriaasiat Issittunili atueriaaseq inngernermik atorneqartartoq. Nipit tallimaannaat atortarpaat. Taavalu nikeriarnerat tamarmik ilivitsuullutik. Nipit ilivitsumik nikeriartarlutik. Tassa taanna assigiinngissutaasaq pingaarnersaraat. Soorlu aamma taanna isumagissaarlutik taanna erinniarisimagit. Aap. Eqqaamalluinnarpara ulloq suna sanallugu. December 28-ani 1988. Juullimi sulinngiffeqarlunga ualikkut angerlarsimallunga kisimiillunga. Silagissorujorujussuaq, isumagissaartorujorujussuullunga. Tassanngaanniit takkuppoq. Taamaallaat oqartulussuarmik ingakkama allappoq. Tassa. Isumamik aamma taanna sananikuuvoq imminut. Qanoq aallutigaat taanna pattagiarsuit isinniittoq? Piffissaqarnera tamaasa atortarpara. Siornatigut ingammik pisariaqarakku ukiut siulliit qulit ullut tamangajalluinnaasa atortarpara sungiusarlunga. Tassa taamani aamma ilinniaqqinnerma nalaani pisiariakka allamik peqarnikuugaluarpunga minnermik noqartilissuaaqqamik. Taava massakkut uanga piga noqartilissuavissuuvoq, qallunaatut atorlugu flygeli. Tamakkua nipilersuutit eqqartoriarakkit tassa aamma peroriartorputit, una ataatagigalugit, Gert Rosing, nipilersuutinik arlalissuarnik atuisartoq. Ataatagigalugit nipilersornerup tungaatigut qanoq sunniuteqarsimatigaa? Meeraagallaarama ilaannikkut ingammik sapaatini itertarpunga pattappalaamik. Ataatagaanni pattagiaqarami. Pattagiaannannguaq tukkartagaq. Mikisunnguaq amusartoqanngitsorluunniit. Taava tussiutinik erinarsuutinillu atuisarami nuutersorluni. Taanna ilitsoqqussamik ilagaat. Taavalu nipilersuutit arlallit atortarpai, guitaraqarnikuuvoq, banjoqarlunilu, mandolineqarlunilu, supputaasartarlunilu, agiaqarnikuulluni aamma agiartarluni. Taavalu erinarsoqatigiinni imatut aalajangersimasumik sungiusarneq ajoraluartumik kisianni katerisimaaraangamik meeraagallaratta ilaquttagut arlallit pulaaraangatta katerisimaaraangamik angajoqqaamik ikinnguta. Erinarsoqatigiittartorsuugamik tulleeriillutik. Ingammik eqqaamanerpaavakka Folketingimi ilaasortaannakkut Nikolaj Rosingiugaluaq ataatama illua. Nulialu Maria massakkut suli ajunngilaq. Anaanagalu ataatagalu sisamaallutik erinarsoqattaalillaraangata tulleeriittorsuullutik. Nikolaj qatitoortuusarami. Maria tulliulluni. Ataataga qatituuvoq tulliulluni. Anaanagalu qataannerulluni. Nuannertaqaaq. Aamma tassuuna nalitsinni ima peroriartornerta nalaani tassa oqarluaannarani immaqa ajunnginneruvoq sapaatip tamaasa naalagiartarluta. Taanna naalagiartarneq ilumut qanoq sunniuteqarsimava, soorlu pattagiarsuarpalaartoq immaqa eqqarsaatiginerullugu? Tassa immaqa nipilersornerup tungaatigut uannut pingaarnerpaasimasoq. Meeraagallaartut naalagiaraangatta Nuup oqaluffia, taamani oqaluffik ataasiinnaagallarmat. Annaassisup oqaluffia. Knud Peterseniugaluaq organistiusoq pattakkaangat. Uanga nuannaartorisarnermik. Meeraararsuullungali ilitsoqqussamik siullerpaat ilaa Knuuti pattattoq. Nuannaartoringaarakku immaqa tallimat arfinillit missaanni ukioqarlunga aalajangernikuuvunga. Uanga Knuutitut ittoorusuttorujussuugaluarpunga. Pattagiarsorneq ilinniarusullugu. Kisianni meeraaninni periarfissaqarsimannginnama aatsaat inersimalerama, Danmarkimi atualerlunga. Tassa kisianni qularnanngitsumik ila erinniortarlutillu nuutillu atorsinnaallugit organistenngorsinnaagaluarputit piumaguit. Maani organistit ilinniartagaat nalunngilakka qanoq ittuusut. Uanga nipilersornerup tungaatigut uanga ilinniakkanninngaanniit minnerungaatsiarput. Kisianni taakkua pattannik kisiat sammisarisaramik taavalu tulliilersuineq koralharmonisering. Uanga taakku saniatigut assigiinngitsorpassuarnik allanik ilinniarnikuuvunga. Kisianni pattagiarluaq seminariaannarmik samminikuuara. Seminariami kingornatigut Lærerskolemi atuaqqikkama pattagiarluaq samminikuunngilara noqartilik kisiat. Erinarsornerlu, aqutsinerlu, erinniornerlu, tulliilersuinerlu allanik. Per Kujo, erinniornerit nipilersornermut tunngasut massakkut saalaariartigu, takulaariartigu tassa ilisimaneqartorujussuuvutit nunatsinni erinarsoqatigiissuarnik aqutsisuusarlutit. Maannakkut takulaariartigu aqutsisuuffippit ilaanni erinarsortitsisutit. Per, tassa aatsaannguaq aqutsisorujussuusutit isiginnaarpatsigit. Una aatsaannguaq atorneqartoq tassami aqutsisuuffiga ila. Una ima erinarsoriaaseq tikilaartigivaat, tassa erinarsoqatigiippassuit aquttarsimavatit. Una erinarsoriaaseq ila taallat naapertorlugit erinarsortisarpit imaluunniit nuutit naapertorlugit erinarsortinniartarpit, qanoq anersaartinniartarpit tamakkua ingerlatatit? Erinarsuutaannaat atorneqaraangata soorlu nuilersoq qilaap imaluunniit tussiutit. Tamatigoorluinnaq soorunami nuutit malillugit ilinniartarpugut. Tulliit qanoq ippat, sivisussaat qanoq ippat. Kisianni taallaasa imaat aamma tassani pingaartorujussuummata, uanga oqimaaqatigiissittarpakka. Ilaatigut taallaat pingaarnerugaangata taallaat naalagarinerullugit. Soorlu erinaat sivitsorneqassapput sivitsulaarlugu, naalinneqassapput naalilaarlugu. Nuutininngaanniit immaqa rytmia allanngulaarlugu. Kisianni tulliivi taakku ataqqilluinnartarpakka erinniortut sanasimasai. Oqariaravit uanga allatut iliortaramik. Tassa erinarsortitsisartut dirigentillu tamarmik immikkut periaaseqartarput nammineq isumartik malillugu. Ilaasa nuutit erinaq naalagarinerusarpaat. Naalagareqqissaarlugu. Taanna allanngortinneqassanngilaq, taanna ataqqissavarput. Taava taallartai tassunga naalattuussapput. Ila taamatut isumaqartillugu. Kisianni uanga aamma ilaat uattut iliortartut nalunngilara. Ilaasa taallartai erinartaalu oqimaaqatigiissillugit, naleqatigiissillugit tamarmik oqaaseqartussaassammata. Uanga taamatut periaaseqarpunga. Per, tassa qularnanngitsumik sorpassuarnik eqqartuisinnaagaluarputit piffissaritaasutut imaalimmat. Kisianni tassa Per, qujanarujussuaq maanga takkutilaarsinnaagavit, massakkut naggataamik erinniannik aamma atuisussaavutit, taannalu nuilersoq qilaap naamik, Ukiap Seqernup ukiisup erinaa atorlugu massakkut qallunaat taasarpaat improviserisussaavutit. Taanna improviserineq qanoq kalaallisut nassiorneqarsinnaava? Allanngorartitsineq. Imaluunniit erinaq ataaseq erinalluunniit qimia. Ingernermik qimianik taasarpaat qallunaat taarlugu tema. Tema ataaseq tunngavigalugu allanngorartitsineq taanna aallaavigalugu piumasaarsuut. Taama taasinnaavarput. Imaat. Ukiapseqarnaq pukkilisut massakkut ukialermat. Aap. Ukiapseqarnaq pukkilisoq sup erinaa tunngavigalugu Noqartili sugassiaq. Aap. Taama atsiinnarisiuk. Aap. Qujanarsuaq Peeri takkussinnaagavit. Illillu. Peerillu.